vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12 Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui na veivanua eda dau sema mai kina ena Mai TV se Facebook, ena veiyasana se tikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula talei o Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda sa vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na vakailesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga, qiri mai ena naba ni talevoni 3275136, se text mai ki na 9772117, ka keitou sa tu vakarau na dau ni veiqaravi meda masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko kei na veivuvale, vata ga kina veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Greetings to you all, our viewers on Mai TV and Facebook, to this Miracles Do Happen program, as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, the director, Mr Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this one hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer requests through phone and text received. Senior Pastor Tuai Driu, Senior Pastor Ilami Mali, and Senior Pastor Lebaiwala. Team, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray over the government of the day, the nation and the 14 provinces, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Talatala qase Lebaiwala. Turaga na neimami Kalou, sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka nikua, dua tale na siga Turaga ni vakarautaka me rawa me keimami dabe kina na loma ni rumu vinaka oqo. Na kena cabori tiko Turaga na isoqosoqo lotu kece e Viti vata kei Rotuma, vaka tale kina e veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na tiki ni yagomuni Turaga sa i koya na lotu keimami sa veiqaravi vata tiko ena tiki ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na veitacini vakaqase levu ena veisoqosoqo lotu Tamaqu, sa masu vei kemuni. Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, vakavinavinaka Turaga na bula qase levu, na vuavuai ni qase levu Turaga, na veitalatala qase, na veiwasewase, na veitabacakacaka ena veikorokoro Turaga, au sa masu ena siga nikua noqu Kalou, ni na veivuke Turaga na moa-donu se na ilakolako ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na kena vakaliuci Turaga na toso ni Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Na lotu Ekalesia Katolika, au sa masu vei kemuni Turaga, lotu Kavitu, vinaka vakalevu sara Turaga Jisu, na veisoqosoqo lotu vakapenitiko sa bula e Viti nikua Turaga, vinaka vakalevu sara na AOG, All Nation, na CMF Turaga. O ira na kena veiqase levu, na kena veitalatala qase Turaga, church planters. Au vakavinavinaka vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua. Na Yalomuni Turaga, na yalo ni veitacini na soqosoqo lotu, na tiki ni yago i Karisito. Vuqa na gauna Turaga keimami veidusi na veisoqosoqo lotu. Vuqa na gauna Turaga e tu mai na yalo ni veisei vakasoqosoqo lotu. Tamaqu, au sa tagutuva na veibarriers kece oqo Turaga. Na yalo makawa, na yalo mai eli, na yalo mai bulu Turaga. E dau tu mai na loma ni soqosoqo lotu Turaga. Ka vakavuna na neimami veisei kina vakaveitacini na tiki ni yagomuni Turaga na siga nikua. Au sa masu Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni kaukauwa. Na vosa Turaga na yalo vou, na vakacuruma vei keimami Turaga. Na vakacuruma Turaga na wai vou, na wai makare. Me keimami savasava, me keimami tamata vou Turaga ni siga nikua. Me keimami veitaurigataka Turaga na kena valuti na keimami meca. Na tevoro Setani e vakatau tiko na gauna vinaka oqo. Me levu na yalo me lesu vei kemuni Turaga. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na gauna vinaka. Na vosa Turaga na lotu i Viti sa cabori vei kemuni. Na vosa Turaga na kena iliuliu Turaga me dua bau na vakabauta. Dua bau na soqosoqo lotu, dua bau na vakabauta, dua bau na papitaiso. Sa i kemuni na iliuliu ni lotu Turaga. Ena siga vinaka nikua sa vakarokorokotaka na yacamuni Tamaqu. Ena siga vinaka edaidai. Aleluya. Aleluya. Jisu. Turaga Jiova na neimami Kalou, sa cabori vei kemuni na neimami matanitu ko Viti. Masulaka Turaga na bula ni veiliutaki. Turaga na peresitedi, Turaga nodra matavuvale, na valenivolavola ra veiqaravi kina. Sega ni guilecava Turaga na Prime Minister, Josaia Voreqe Bainimarama, kei na nodra matavuvale, valenivolavola, keimami sega ni guilecava nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga na kena colati galu tu na ivua, neimami vanua, neimami matanitu. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na veiliutaki maqosa. Na line up kece ni ministers na noqu Kalou, sa masulaka nodra bula Turaga na cabinet ministers kece. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, keimami kaciva na vuku, na vakatulewa donu, na vakatulewa vinaka, na veiliutaki matau, na veiliutaki savasava. Vakauasivi Turaga, ni dina ka mana kina na nomuni vosa ni kaya na Same 33:12, ni sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali ko ni digitaka me nomuni votavota. Keimami sa masulaka Turaga na ivukevuke ni ministers taucoko, ira na permanent secretary, kei ira na kena liga kece sara ni veiqaravi, na vei ministerial position taucoko, ena vei ministries ena loma ni neimami matanitu. Keimami kaciva Turaga na gauna vuavuai, na gauna ni nodratou veiliutaki qo. Keimami kerea na veiliutaki maqosa. Keimami kerea Turaga me cabe Turaga na veigauna vinaka ena neimami vanua. Ni veitokoni, ni veiliutaki Turaga. Ena veivale ni volavola kece sara. Na lewa matau savasava, dina ka dodonu. Me keimami sa vakaraici kemuni, ka mo ni liutaka na neimami Kalou, na neimami matanitu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veiyabaki tiko oqo e matadratou. Keimami sa vakanuinui na noqu Kalou, nomuni ititoko kei na nomuni matanagilagi. Nomuni duru o ena siga kei na duru bukawaqa ena bogi. Me liutaki kina na neimami matanitu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa cabora Turaga na bula ni veiliutaki kei na kena veiqaravi kece sara. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ia ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Amen. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga vinaka nikua. Sa cabori ka masulaki vei kemuni Tamaqu na veiliutaki ena veidela ni yavu. Vanua oqo o Viti na noqu Kalou, na yasana 14 ni vanua oqo o Viti. Turaga ni vanua, turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka na noqu Kalou, nodra bula ni veiliutaki, veiqaravi ena veimataqali, ena veikorokoro vakaviti na noqu Kalou. Tamaqu, e tu kina levu na bolebole Tamaqu me ra na sereki mai kina na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, na ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Au sa masulaka na noqu Kalou na nodra bula ni rerevaki kemuni. Sereka vakatusa na yalo ni rerevaki kemuni. Me ra rerevaki kemuni na noqu Kalou, era sa turaga tu, era sa mai vei kemuni. Me ra kila na noqu Kalou ni nodra bula, nodra veiliutaki. Kemuni ko ni sa biuti ira kina na noqu Kalou. Ko ni lesi ira kina na noqu Kalou, me ra qarava Tamaqu. Na yalo e lokomi, na yalo e rerevaki kemuni Tamaqu. Kei na yalo e lako vakadodonu e matamuni Tamaqu. Sereka vakatusa. Ra tali uasivi duadua ga ni luvemuni ko Jisu. Ubiraka na nodra bula Tamaqu, na veidela yavu vakadudua kece ga. O tu saqata cudruva na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni vu ni ca. Rusa laivi. Vakatikitikitaki laivi. Ena kaukauwa mana duadua ga ni yacamuni Jisu. Rokovi, dokai, vosa vinakataki ga kina na yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula e dina duadua ga. Amen. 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 Hallelujah. Sa tiko e dua na text vei kedatou na mataka nikua. Au na wilika mada yani. Talatala, kerea tiko na me rau masulaki na noqu veitinani ena nodrau curu tiko ena CWM Hospital ena vanua ni vakasucu. Amen, e? Dua na text e tiko vei kedatou na mataka nikua, au sureta na bula talatala qase, qai masulaki tiko mada ga na text ya na mataka nikua. Turaga na neimami Kalou, sa vakavinavinaka vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, oti sega tale dua vanua keimami kauta kina neimami leqa, vakila Turaga ni sa tavutu na vuniwai, sa tavutu na veika ena vanua Turaga keimami lakova, keimami sa rai ga vei kemuni Turaga, nomuni vosa, na nomuni tisaipeli Turaga e kaya, Turaga me keimami qai lako tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni ena bula. Keimami sa masu Turaga ena siga nikua, na nodratou bula Turaga na text tu mai qo Tamaqu, na nodratou bula vei na rau curu tiko Turaga na valenibula mai Suva. Au sa vakavinavinaka Turaga nomuni kauwai, na mate cava Turaga e tiko ena siga vinaka nikua, tauvimate me tinani gone, Se vakasucu beka se taumada mai na gone siga vinaka nidai. Au sa masu Turaga na kaukauwa ni yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula ni vakabauta e cici mai oqo na neimami Kalou. Erau vakabauti, erau vakabauta Turaga. Na bula e tu ga vei kemuni na siga vinaka nikua. Ni qai veisotavi Turaga na davodavo ni taumada ni valenibula. Ni veisotavi Turaga na wainimate kece e soli Turaga. Na kakana, lauka, na wai ni gunu Tamaqu Jisu. Na vanua erau davo kina na siga vinaka nidai. Au sa masu Tamaqu na viribaita na nomuni dra savasava. Na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena vakavure ni bula vei rau na veitena na siga nikua. Vakarorotaki na yacamuni Tamaqu na siga vinaka nidai. Jisu na iVakabula. Haleluya. Dou na taura na ikarua ni text sa tiko vata kei kedatou na mataka nikua. Masulaki na bula nei Manoa, vaqaqara cakacaka tiko na gauna oqo. Kena ikarua ga, tou taura mada dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, ni yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka. Au qo, au gagadre tiko, au dua na marama sa bati 78 oti. Au sa dabe tiko voli ga i vale. Au dau dabe tiko ga ena veimataka kece ga vata kei kemudou ena masu. Ia au kerea na nomudou veivuke, mudou masulaki au mada mai. E tutubu na yagoqu taucoko. Sa laki puce toka na sucuqu. Sa kacabote. Au sa savata tiko ga, au vakasavasavataka tiko. Au tiko noqu vakabauta, au sega sara ni rerevaka na ka e yaco, e. Au kerea ga nomudou veimasulaki. Emeni. Praise the Lord. Koya beka ga ya, Nau? Io, koya ga ya. O na sureta na nomuni bula, na vanua ni dabe voli kina, se vanua ni vakarorogo tiko mai kina qori. Dabe na vakabauta. Keitou na veimasulaki yani na nomuni vakabauta. Keitou na kerea tiko na mataka nikua. Na italatala qase. Jiova na neimami Kalou, na nomuni vosa e kaya vei keimami, na yaca i Jiova sa neimami vale cecere, era dro kina na tamata yalododonu era na bula. Turaga, keitou sa masulaka nona bula na nomuni vada, mai drauniuluna ki na qeteqete ni yavana. Keimami sa cavuraka, Turaga, na mate taucoko e tara tu na nona bula, Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa kaciva na qeteqete ni ligamuni, na qaqalo ni liga mana i Jiova, me toso, me dodo, Turaga, ki na nona bula. Na dra, na ua, na sui, na lewe, na kuli, na noqu Kalou, me vakila ena siga levu ni siga edaidai ni toso vei koya na noqu Kalou, ka cakacaka mana vei koya na qeteqete ni ligamuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni sa cakacaka mana. Vinaka vakalevu na bula keitou sereka vei koya, boro, ubi na nona bula ena nomuni dra. Iko tawa yalo ni tauvimate, sa cemuri, cavuraki, vakawaicalataki, vakatikitiki tani mai na nona bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na yalo e vakabauta, na yalo, Turaga, e dabe kina na siga levu nikua, me vakila na noqu Kalou ni tatara yani na qaqalo ka ni ligamuni, ni cakacaka mana ka veivakabulai ena siga levu ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava tale ga na bula ni nomuni tamata Manoa, Turaga. Kerea tiko, Turaga, na veivuke, vaqara cakacaka tiko na mataka ni siga edaidai. Turaga, oi kemuni na katuba ni sega na katuba, oi kemuni na sala ni sega na sala, ni cakacaka yaco, ni cakacaka mana ena siga levu ni siga edaidai. Me raica, me sarava, me vakadinadinataka ni ko i kemuni na Kalou, ko ni na dolava na ka kece ga e sogota na tamata, ko ni na cakacaka mana kina vei koya ena siga levu nikua. Turaga, me ciqoma ena vakabauta, Turaga, ni kemuni na vakarautaka, baleta e yacamuni ko veivakarautaki ena siga levu ni siga edaidai. Keitou ciqoma ena vakabauta na veiqaqa ni masu oqo, vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Tou na taura tale mada ga dua na text sa tiko, kerea me masulaki na noqu matavuvale, bula vakacakacaka kei na neitou bula vakayalo. Vakavinavinakataka tiko mai o koya na nona kerekere na mataka nikua. Ni taura toka ga na text ya, tou na taura tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka, talatala qase. Ni bula vinaka. Vakavinavinakataka na qaravi tiko na itavi bibi. Praise the Lord. Masulaki ena studio. Au kerekere meu masulaki. Amen. E noqu matavuvale qo e Labasa. Amen. Ia au tamatetaka tiko, liliwa, kina wa musuku siniyago. Watiqu e nunu na yavana. Na ikarua na, au tiko i loma ni vale na yalo ni cuqu kei na yalo ni yalo kaukauwa. Ka tale ga kei na ikatolu na vule, na vule tu ga na luve i keirau yalewa o Seniana tiko ena 27. Koya ga ya, na vale. Emeni. Na wekaqu, dabe na vakabauta na mataka nikua, keitou na veimasulaki tiko yani ena vuku ni veika eso ni vakarautaka tiko mai na mataka nikua. Na italatala qase. Haleluya. Haleluya. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka yani ki vei kemuni na matavuvale. Nodratou bula vakacakacaka na noqu Kalou, na bula ni matavuvale, au sa masulaka vei kemuni. Se vanua cava ga Tamaqu eratou text tiko mai kina Tamaqu, sa masulaka vei kemuni nodratou bula. Na veika eratou gadreva na noqu Kalou, nodratou ituvatuva. Tamaqu, ni qai vakayaco ka kina Tamaqu, me qai dodo kina na ligamuni. Au tu saqata, cudruva na yalo ni vakalatilati, na yalo ni vakatatao. O vakatikitiki tani ena kaukauwa mana duadua ni yacamuni Jisu. Au masulaki koya Tamaqu na Turaga, veiwatini rau qiri tiko mai Labasa na noqu Kalou. Mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Vakasaqara bula na noqu Kalou. Au tu saqata, au cudruva na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni vu ni ca. O na yalo ni tauvimate kece ga, biuta. Biuta na loma ni vale ya, biuta na nodrau bula. Sega na nomu tikina e keri, rau sa vale tabu ni Kalou. Sa tiko vei rau na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Sa na vakatusa na nomuni dra savasava. Ubiraka na nodrau bula na noqu Kalou, na loma ni vale, loma ni bai na noqu Kalou. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Io na yacamuni ga Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula e dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na qiri sa tiko qo e matatatou, sa na toro tale ya. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. E dua ga noqu kerekere, au kere ga me masulaki mada na noqu dau moce na bogi. E dau tu, dau yaco sara ga mai na cegu leka, e. Vaka meu qai dau vakaduri ni sa oso tu na noqu tilotilo. Au dau duri mai au sa cegu leka sara ga. Au sa qai dau sasaga, meu sasaga, meu sasaga. Sa qai lesu tale mai na noqu icegu. Na veigauna kece meu dau qo sa kavica tiko ni kena yaco, sa katolu beka, se ikava. Io, e sega ni veitarataravi, e tiko sara ga na gauna e yaco mai kina. Ia na gauna ga e yaco mai kina, oti ga au sa dau check-taka sara au na time. E dau 2 donu ga na kaloko e yaco tiko kina vei au na ka qo talatala. Au kerea meu masulaki me veivukiyaki laivi na ka qo talatala. Emeni. Praise the Lord. E dau yaco tale beka ga na siga, ni vosoti au. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, keimami sa masulaka na Kalou na yalo velavela ya, na dau veivakatotogani na mataka lailai Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Sa cabori kina na nona bula na marama oqo, mai na buradelana i cake ki na qeteqete ni yavana, ra sa sivi savai ena nomuni dra, uburaki kina na mataka ni siga tale nikua. Nikua me cava vakadua Turaga na veika e dau yaco tiko na 2 na kaloko na mataka lailai. Na yalo velavela, na yalo ni veivakatotogani, rusa laivi ena kaukauwa i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, nona bula, na loma ni nona matavuvale. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tou toro tale mada dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka, au kerekere tiko la yani vei kemudou na turaga na italatala qase. Emeni, mai. Au dau moce na bogi, meu dau raica tu eso na ka au sega ni taleitaka, au kerea meu dau raici Jisu ga, au dau masu na veigauna kece. Emeni. Kerea meu raica ga na veika e baleti Jisu ena bogi. Au kerekere meu vukei. Me kau tani na veika eso e dau vakaraitaki mai vei au ena so na bogi. Au kerea na nomudou loloma, nomudou masulaki au. Praise the Lord. Talatala qase. Turaga na neimami Kalou, sa masu na siga vinaka nikua na bula na marama Tamaqu e gagadre tiko mai vei kemuni. Ena siga nikua na veika Turaga dau lako curuma na gauna e moce kina na bogi na neimami Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu sara na vakasavasavataka na nona bula, na nona vakasama, na veika Turaga e vakanananutaka vei kemuni. Na nomuni vosa e kaya vei kemuni Turaga na siga nikua, o koya mo dou qai vakaraici Jisu vakamatua. Ni o koya sa vakatekivu ena sauma tale ga na nomudou vakabauta. Vinaka vakalevu sara Turaga o Jisu, ke dua na vanua me na rai kina, dua na vanua me vakanananu kina Turaga, me vakanananu vei kemuni. Baleta sa tu vei kemuni na solia na bula vou, na vakanananu vou, na yalo vou, nomuni vosa ka tu vata kei Karisito na dua na tamata. Sa qai buli vou, lako tani veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Vinaka sara Tamaqu Jisu na bula vou ni solia vei koya. Me tekivu nikua Turaga, me na raica na veisau, na draki ni bula Turaga, na ka vou ni vakayacora kina dua na bula Turaga. Ena siga vou edaidai, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Vinaka sara Turaga Kalou, dou rogo mai Jisu, keitou ciqoma na sau ni masu vakavinavinakataki. Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Dua tale beka na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Oqo o Anasa. Dua na kerekere, au kere masulaki tiko ga ni au sa sele vakava. Noqu spinal cord, qai tubu tiko ga mai kina e dua na sui, tubu tiko ga ni tubu tiko ga mai kina e dua na sui. Qai kerea tiko na nomudou veimasulaki ni sa wale qai tiko na noqu yavaqu, sega ni taubale rawa tiko kina. Kena ikarua tale ga, au noqu cakacaka me masulaki, e momosi tiko na gone, e qai nuke tiko na gone. Kere tiko na nomudou veimasulaki ena gauna nikua. Ko beka ga ya, Nasa? Io, kena turaga noqu Viti ga ni keitou tawase tiko. Kere me masulaki me keitou lesuvi tale. Praise the Lord. Kena levu beka ga ya. Amen. Io. Dabe na vakabauta, Nasa. Cabori tiko na nomu bula. Na ka baleta na nomu suitu se spinal cord, vaka tale ga kina na bula ni nomuni tubutubu, kei na bula ni matavuvale raraba. Kei na kena lesu tale tu ga mai na nomudou nana. Praise the Lord, e? Hallelujah. Na italatala qase. Jiova na neimami Kalou, keitou sa cabora na nona bula na nomuni tamata, Anasa. Turaga, ena qiri mai ena siga levu ni siga nikua, ena dela ni nona vakabauta, Turaga. E gagadre kina na siga levu ni siga edaidai. Turaga, e kaya na dina ni nomuni vosa, tou vakaraici Jisu matua. Koya na tekivuna, na sauma votu na neitou vakabauta. Turaga, keitou sa vagolea na nona bula vei kemuni. Na idavodavo e davo tiko kina. Na veika so, Turaga, e curuma. Na veika ni bula, Turaga, me baleta na nona gacagaca, na sui, Turaga, nona spinal cord. Keimami sa kerea, Turaga, na kaukauwa ni Yalomuni. Keitou sa tusaqata, Turaga, na yalo kece ni tauvimate ki na loma ni nona matavuvale, vei koya vata kei tamana. Lord, we pray through the power of your Holy Spirit, from the crown of his head to the sole of his feet. Lord, we receive the spirit of life, Father, this wonderful moment in the power and the matchless name of Jesus. Turaga, keitou sa cemuria na yalo ni tauvimate oqo, keitou sa ciqoma, Turaga, na cakacaka mana veivakabulai ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga levu ni siga nikua. Turaga, me sema tale na sui, me vakila na ua, na dra, na nave, na veitiki ni yago taucoko, na noqu Kalou, ni dodo kina na ligamuni, e semasema ko lomalagi, e veicula ko lomalagi ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, nodrau bula vakaveitamani, noqu Kalou, na bula, sereki yani na kaukauwa ni yacamuni, boro ubi na nodrau bula na nomuni dra ena siga levu ni siga nikua. Turaga, au kaciva na bula nei tinadratou ena siga levu ni siga edaidai, nodratou bula vakaveiluveni. Turaga, au sema na noqu Kalou. Turaga, ena vude mai na ka e dromuci, ena sema na ka e sega ni dau sema, ena rarama mai na tikina kece e butobuto, baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, keitou sa masulaka nona bula nomuni tamata, nona matavuvale na siga levu nikua, ena raica ka sarava na qeteqete ni liga mana i Jiova, ena vakayaco ka, ka cakacaka mana, ka semasema tale ki na nona bula, nona matavuvale na siga levu ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma na vakavinavinaka na nomuni veivakarautaki, na nomuni cakacaka mana, siga levu ni siga nikua, vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Emeni, Jisu. Tou sa taura tale mada ga dua na qiri. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka kemuni. Io, ni sa bula vinaka. Mai. Ni talatala. Praise the Lord. E dua na kerekere. Mai. E dua na kerekere, e rua na vitinani e rau lako mai na nomuni bose beka na gym e caka tiko. E rua na vitinani qo na luvequ e sa lako sara i na gym, na luvena sa biuta tiko mai. Au mai raica qo na luvena, gone yalewa, e yabaki 1 vula 5, e milamila, au sa kerekere. Dou bau masulaka mada ga me oti na milamila vei Debora. Praise the Lord. Sa gole yani o tinana i na bose. Emeni. Dabe na vakabauta, na utu na masulaka vata na vakabauta na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Debora, sa cabori tiko vei kemuni na mataka nikua, Turaga. Na milamila tiko vua, Turaga, na yagona. Na yagona, according to your word, Father, his body, her body is the temple of God. Vinaka vakalevu, Turaga, na kena vakadeitaki na mataka nikua, Turaga. Na nomuni lesilesi ga, na nomuni veibuli ga na Kalou. Na yagona na vale ni Kalou. E tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko ni sa tiko, sa kune na bula, sa kune na savasava. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keitou sa vakarota kina na yalo milamila kece ena yago i Debora, me lako tani, rusa laivi na kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na mataka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka. Vakasavasavataki na yago i Debora ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keimami masu ena vakarokoroko na yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua na text tiko na mataka nikua, talatala qase. Kerea tu ga mai na veimasulaki baleta na sasaga vakavuli. Kena ikarua ga, masulaki tiko na nona bula, noqu bula ni matavuvale. Kei na kena tauvi au tiko na tubu ni dra. Rua beka ga na text message na mataka nikua, me datou masulaka vata mada ga. Na italatala qase. Aleluya. Aleluya. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka vei kemuni na rua na text na noqu Kalou ni matavuvale. Kei na tauvimate na noqu Kalou na tubu ni dra e lako curumi tiko na matavuvale. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou. O sereka, au vakatusa, Tamaqu, na yalo ni vakasaqarai kemuni, na yalo ni rerevaki kemuni na noqu Kalou. O, haleluya. Na yalo ni vakatusa tiko ena yacamuni Jisu. Ena veigauna kecekece ga au masulaka na noqu Kalou. Tu saqata, au cudruva na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni vu ni ca, na vosa muri, vosa minimini kece ga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na yalo ni tauvimate. Au sa vauca, au sa vakarota na noqu Kalou. Ena kaukauwa mana duadua ni yacamuni Jisu. Sereka, vakatusa na nomuni dra savasava. Ubiraka na nodratou bula na noqu Kalou, matavuvale e rua Tamaqu rau text tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Yacamuni ga Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula e dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Tou taura tale mada ga dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na italatala. Dua wale ga na kerekere tiko qo. Mai. Na luvequ gone yalewa e sa tiko qo e vale, a dau cakacaka tu e liu, sa boko na matana. Au kerea na nomuni veimasulaki. Praise the Lord. Ni ciqoma sara ga na nona veivakabulai na Kalou loma ni matavuvale na mataka nikua. Na italatala qase. Turaga na neimami Kalou, sa masu ena vakavinavinaka na siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, ni sa rai tale. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa masu Turaga, keimami vakarota na yalo Turaga ni mataboko sa tiko Turaga na marama ena siga nikua Tamaqu. Keimami sa sereka ena siga vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Turaga. Eratou taro na tisaipeli Turaga, o cei e valavala ca, na tamana se tinana, e vakavuna me sucu mataboko kina o koya? Sa qai kaya na nomuni vosa Tamaqu, sega ni dua e valavala ca, me vakatakilai ga na kaukauwa ni Kalou ena vukuna ena siga vinaka nikua. Niu sa tiko e vuravura, au sa rarama ki vuravura. Vinaka vakalevu Turaga ena siga vinaka nikua. Keimami sa valuta na yalo ni butobuto. Keimami sa valuta na caka ni, na soqo ni tevoro ena siga nikua Turaga. Tara na yaloka ni mata ya. Tara Turaga na lens ni mata ya Turaga. Me tadola mai Turaga. Me rai rawa, me rawa ni lesu tale vanua ni cakacaka. Me veivuke na matavuvale Turaga. Sa vakarokorokotaki na yacamuni Tamaqu ena siga nikua. Cudruva na vosa muri, na dusi, na vakalewa, na meca ni matavuvale Turaga. Na veika kece Turaga eratou dusi kina ka vakacacani kina Tamaqu ena siga nikua. Au sa vakamalumalumutaka taucoko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka sa vakarokorokotaki na yacamuni Turaga. Masu ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula. Amen. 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 Tou taura tale mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io. Amen. Hello. Keitou sa vakarogorogo tiko yani, keitou rogoci kemuni tiko. O, ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Au dau itaratara tiko yani vakalevu mai Veimalawa. Emeni. Ena imatai ni siga qo me tou sota. Au vakavinavinaka ni o dau rairai bula, bula kece. Praise the Lord. Vakavinavinaka tiko na cakacaka vinaka dau cakava. E lauti au na nona vosa e dua na marama na mataka qo. Kena ka tiko ni dua na kaloko se rua sa dau yacovi koya na leqa. Ia, au sa vakaraitaka oti qo vei iratou na nomudou ilala na macawa sa oti. Au dau yacovi au tiko na mosi ni daku, mosi ni duru vata na sui ni yavaqu. Rauta tiko na 3 i na 5 na kaloko. Na gauna au dau masu ga kina meu kerea na veivuke ni Turaga. Oti yani vakamalua. Ia, so na bogi niu moce vinaka sara tu ga sa baci yaco mai na ka qo. Kerea kina nomudou veimasulaki. Au vakavinavinaka ni sa oti na mate ni suka tiko vei au. Hallelujah. Nomudou a masulaka e liu nomudou ilala, kei na tubu ga ni ca sa vo tiko. Kerea nomudou veivuke na tikina e rua qo. Praise the Lord. Hallelujah. Na italatala qase. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nona bula na nomuni tamata ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, na bula ni tubu ni dra kei na mosi kece ni sema kei na sui, sa masu Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena siga levu ni siga nikua. Turaga, e kaya na dina ni nomuni vosa ni sega ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai. Turaga, keitou sa kaciva Turaga na nomuni bukawaqa me rau sota kei na ka e dau takosovi koya tiko ena veitolu ki na 5 na kaloko na veimataka lailai. Lord, we call for the whirlwind of your Holy Spirit, Lord. Na cagi vakacevaruru ni Yalomuni na Yalo Tabu me liwa takoso ki na nona bula. Me sotava Turaga na nomuni tamata na cakacaka mana veivakurabuitaki ko ni na cakava ki na nona bula ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, na vakila ko koya na sui kece, na sema ni sui, na uto ni sui, na ua, na nave, na nona bula, nona gacagaca ena siga levu ni siga nikua. O iko yalo ni tubu ni dra, you spirit of blood pressure, we command you in the name of Jesus. Lako vakatikitiki, biubiu ena yaca i Jisu ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, ni tauvulona na nona dra, ni vakavouia Turaga ena siga levu ni siga edaidai. Me liwa takoso e dua na cagi bulabula, e dua na cagi e kauta mai na qaqa. Ena tuku ni Yalo vakarautaka ka vakatusa na nomuni cakacaka mana na siga levu nikua. Keitou ciqoma na nomuni cakacaka veivakurabuitaki, vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Sa taura tale mada ga e dua na qiri. Ni sa bula vinaka. Ni sa yadra vinaka. Praise the Lord. Dua ga na noqu kerekere, kerekere me masulaki ga noqu bula, au na tina ni dua na matavuvale. Vata ga na turaga na watiqu, vata kei rau na luvequ tagane. Au kerekere tale ga ke rawa tu ni bau masulaki na, ni mataka au a lako tiko ina US Embassy meu lai interview wale ga me baleta na noqu visa. Amen. Vei gole vakacakacaka tiko. Praise the Lord. Praise the Lord. Koya beka ga ya, Nau? Io, koya ga ya. Amen. Ni dabe na vakabauta, ni talatala qase. Praise the Lord. Hallelujah. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na bula ni marama oya. Ena dela ni nona vakabauta na noqu Kalou qai qiri mai kina na noqu Kalou ni vakabauta na nomuni vosa, ni vakabauta ni kemuni sa bula Tamaqu. Vinaka vakalevu ni kemuni na vakayaco ka ki na nona bula Tamaqu. Na nona gagadre Tamaqu, na nona bula, na nona matavuvale, na bula ni nodratou ta, na bula ni luvena noqu Kalou. Nona lai interview na US Embassy Tamaqu. Au sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou, nona ilakolako, nona pepa na noqu Kalou, nona interview. Au sa masulaka vei kemuni, vakarogotaka vei kemuni Tamaqu. Kemuni mo ni qai liu Tamaqu, ni qai vakayaco ka. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni na raica ka sarava Tamaqu na bula ni dina ni vakararavi ka nuitaki kemuni ga. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni dra savasava, ubiraka na nodratou bula. O matavuvale, nodratou gagadre, nodratou gagadre vakaveiwatini na noqu Kalou, vinaka vakalevu. Mataka ni siga vinaka nikua, kemuni mo ni rokovi, kemuni mo ni laveti na noqu Kalou, me na qai tukuni yalokataki na noqu Kalou. Na veika lelevu ko ni na dolava na noqu Kalou. Ni sa kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni ga. Rokovi, dokai, vosa vinakataki ga kina na yacamuni. Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula e dina duadua ga. Amen, amen. Tu sa taura tale mada ga dua na qiri tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula. Amen, ni bula vinaka. Talatala, kerea me masulaki tale ga na neirau matavuvale vakaveitubuni. Sa koya ya na kena levu. Amen. Praise the Lord. Talatala qase. Turaga, au sa masu ena siga vinaka nikua na nodrau bula na veibuni erau kerekere se mai na siga vinaka nikua. Na kere veimasulaki Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni kaukauwa, na nomuni rairai tiko Tamaqu ena veitaba ni bula taucoko. Mai vei koya e qase sara vata kei koya gone taudua ena siga vinaka nikua. Na bula ni vakabauti kemuni Turaga. Au vakavinavinakataka Turaga na nodrau bula veibuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu na nodrau koro. Se rau tiko na loma ni colo, se rau tiko voleka na baravi, rau tiko na loma ni tauni, se na loma ni sito levu o Suva Tamaqu, se vanua cava rau masu kina. Ena siga keitou sa masu Tamaqu ena siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na veivuke kei na nodrau bula. E tu na gagadre Turaga. Sega ni dua e tu vata kei rau Tamaqu ena siga nikua. Na veivuke Turaga, veika rau kania, veika rau gunuva ena veisiga. Na sau ni vodovodo Turaga, na sau ni bili. Ena veisiga Tamaqu au sa masu. Kalou dau veisotavi, Kalou Turaga dau veivakarautaki. Ena siga vinaka nikua Tamaqu ni na vukea na nodrau bula. Ni na raici rau Tamaqu na tagede ni bula rau dabe kina. Ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauta rau kauta mai. Erau raici kemuni Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sa Turaga nomuni vosa e kaya. Dou lako mai vei au kemudou ga vakadua sa oca ka calata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu sa Turaga, sa rau sa kauta mai na nodrau leqa vei kemuni. Keitou vakabauta Tamaqu ni sega ni rai tani na lako ni matamuni vei rau. Wanonovi rau Tamaqu ena siga nikua. Sotavi rau me vaka na levu ni nodrau gagadre vei kemuni. Na nomuni vosa e kaya, sa vakamautaka na yalo sa dau gadre, sa vakamautaka na yalo sa viakana ena ka vinaka. Vinaka vakalevu sa Turaga na bless-taka na matavuvale, na nodrau bula veibuni ena siga nikua. Sa receive-taka na sau ni masu ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka nidai. Haleluya, rokovi na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Sa taura tale mada ga e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Isa, dou sa bula vinaka na italatala. Ni bula vinaka. Au dua ga na marama, au kerea tu ga nomudou veimasulaki, au kila ni dau tarai au tu na yalo ca, na yalo kaukauwa, na yalo veiqati, na yalo ni vuvu, na veiyalo ca kece ga ya. Au vakadinadinataka ni tara tiko noqu bula. Kena ikarua ga talatala, dua na luvequ cauravou, sa rai yabaki 27 beka qo, keirau sa vagadreva vaveiwatini na itubutubu me sa vawati, ia e dua na marama rau sa veivosaki tiko ena gauna qo, au sega ni kila se o koya qo na ituvatuva ni Kalou ena nona bula se sega, au kerea me na masulaki na tikina ruarua ya talatala. Kena levu saka. Haleluya. Na italatala qase. Haleluya. Kalou, keimami sa masulaka Turaga na gagadre, na bula nomuni vada. Oh, haleluya. Ena siga nidai Turaga, Me baleta na nona bula na nomuni cauravou kei na nodrau bula Turaga vakaveiwatini na siga levu ni siga nikua. Turaga keimami sa ciqoma na vakabauta na siga levu ni siga edaidai ni kemuni na Kalou dau vakadirorogo Turaga, ko ni dau rogoca na nodra masu na tamata vakabauta. E kaya na dina ni nomuni vosa na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, na rogo yani vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na ka levu sa dredre ni kilai, dou sa sega ni kila. Tamaqu, me ratou raica, me ratou sarava na noqu Kalou ni ka kece ko ni na cakava. Baleta e sega ni dua na ka e caka mo ni sega ni cakava na noqu Kalou. Ko ni na cakava Turaga na ka vou ena loma ni matavuvale oqo. Ko ni na cakava Turaga na veika veivakurabuitaki. Me ratou na sarava ni takoso ko veivakurabuitaki ki na nodratou bula. Tamaqu, au sa ciqoma, keitou sa ciqoma na vakabauta ni na vakadewataki yani Turaga ena biau livaliva na siga levu ni siga nikua na bukawaqa ni nomuni mana me vakila na matavuvale oqo ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nona bula nodrau cauravou. Vinaka vakalevu Turaga nona bula vakawati, nona veisiga ni mataka. Keimami sa ciqoma Turaga na vakabauta ena siga levu ni siga nikua me vakarokorokotaki kina na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Hallelujah. Tiko dua na text ni bera tu qo i toro text ya, tu sa toro tale mada ga dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka. Ni bula vinaka. Taciqu, dua na taciqu e sota mai dua na vakacalaka mai na vanua ni cakacaka. Emeni. Hello. Praise the Lord, ni sota mai dua na vakacalaka. Sa davo tiko qo mai na ICU mai Lautoka. Emeni. Ratou sa tukuna tiko mai vei au na vanua, kevaka sa vakatau tiko ga vei au na kena cavu tani na ka ya. Oi, au noqu tiko mai kea. Noqu tiko mai kea, au sa qai vakasamataki kemudou mai. Vanua e yaco kina na tamata, na qai veivakuria na Kalou. Koya gona. Emeni. Sa vakavinavinaka kina ni vakamau mai dabe vale, au waraki kemudou. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vakadeitaka sara ga na nomuni vakabauta ni na masu tiko talatala qase na mataka nikua. Hallelujah. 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 Turaga Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Thank you, Lord. Hallelujah. Cabori masulaki vei kemuni Tamaqu na bula ni gagadre qo na noqu Kalou. Vanua sa yala kina na vuku vakatamata, kemuni qai dau tekivu na noqu Kalou. Na vanua sa yaco kina na kaukauwa ni tamata. Kemuni qai tekivu kina na noqu Kalou. Sa masulaka na idavodavo ni tauvimate ya na ICU na noqu Kalou. Ciqoma na bula Tamaqu, ciqoma na bula. Hallelujah. Mai Lautoka na noqu Kalou, sa kaciva na nomuni seleiwau i Jiova. Na nomuni seleiwau i bukawaqa i Jiova. E lutuka e davodavo ya na noqu Kalou, yavalata, kuraitaka na bula na noqu Kalou. Na nave, na dra, na viciko, na lewe, na sui. O na utu ni sui na noqu Kalou. Mai na buradelana e cake, na qeteqete ni yavana e ra. Au tu saqata, au cudruva na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni vu ni ca. O serau vakatusa na noqu Kalou. Na bula e taucoko. Na sui e sema tale na noqu Kalou. Na lewe e taucoko tale na noqu Kalou. O na icegu tale e tiko vinaka na noqu Kalou. Serau vakatusa na nomuni dra savasava na noqu Kalou. O miraka na nona bula Tamaqu. O na idavodavo ya na noqu Kalou. Na liga ni veiqaravi, na iyaya ni veiqaravi na noqu Kalou. Au sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou. Me tekivu nikua na noqu Kalou, ni na laurai e dua na veisau Tamaqu. Dua na veisau na noqu Kalou. Baleta ni keitou masulaka yani vei kemuni Tamaqu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauta na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na level ni vakabauta na noqu Kalou. O keitou sa na davo kina na mataka ni siga vinaka nikua. O vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, cakacaka mana noqu Kalou. Rokovi, dokai, vosa vinakataki ga kina na yacamuni. Jisu na neitou Turaga iVakabula e dina duadua ga. Amen. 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 Hallelujah. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka talatala. Amen. Io. E dua noqu kerekere levu tiko qo. Baleta na luvequ tagane tiko mai Australia. Talatala, o koya sa lai lako sese tu, sa lai vakasalewalewa tu na Kalou. Tamaqu mai Malagi. Mada kerekere. Au sa ceta matua na spirit ya me muri koya voli talatala. Kerekere ni masulaki koya na yacana o Nicholas. Vinaka vakalevu talatala. Praise the Lord. Dabe na vakabauta nau, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu sara Turaga nomuni loloma, Turaga nomuni vosa e kaya vei keimami sa lomani dina na kai vuravura vaqo na Kalou, soli kina na luvena dau vagasa vakatubura, kakua ni rusa ko ira dau sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Tamaqu, sa masulaka na bula i Nicholas ena siga vinaka nikua Turaga, sa tu mai Australia, sa curumi koya tu Turaga na yalo ni vakasalewe ena siga vinaka nikua Turaga. Nomuni vosa e kaya vei keimami, o ira sa vakaoqo era na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. O ira na veimoceri vakatagane, o ira na veiwatini vakayalewa, na daudara Tamaqu, dau soro kei mataqu, dau caka isausau, era na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masu ena siga vinaka nikua, na vanua cava e tiko o Nicholas Tamaqu, keitou sa kaci yalotaka na bula siga nikua Turaga. Na vanua cava e tiko mai Australia me lesu mai ki Viti Turaga. Me rawa ni dua na gauna Turaga mo ni vakatara vei koya, me rogoca na nomuni vosa, me kauta mai Turaga na bula vei koya, me veisautaka na bula Turaga, me raica na gaunisala dina, na gaunisala dodonu Turaga me muria. Nomuni vosa kaya, dou sa lavaka ena imatau se na imawi, dou rogoca e dua na vosa me dou kumudou ni sa kaya, oqo na sala mo dou mai lako tiko ga kina. Turaga, sa vakarokorokotaki na yacamuni Tamaqu, ni sotava na gadre ni vuvale ni Viti, na tama, na tina Turaga, rau ga ni Tamaqu, me lesu mai na luvedrau, me vakayaco ka Turaga ena siga nikua, ena bula nodrau vakabauti kemuni Turaga, ni qai veisotavi Tamaqu ena siga vinaka. Sa rokovi na yacamuni Turaga, masu ka vakavinavinaka tiko, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Hallelujah. Talatala qase, kerekere tiko ga me masulaki na luvequ cauravou, na levu ni nona dau mateni kei na vakailala. Amen. Kerea tiko mai na veimasulaki ya, ni toro tiko ga na text message ya. Dua tale na talevoni sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Amen. Au kerekere ga de. Praise the Lord, e. Tou masulaka rawa mada ga na text message a talatala qase, kena ikarua ga. Please, Pastor, can you pray for my application? There was a vacancy supervisor posting in our company. I have applied for it. I really need your prayer. Masulaki tu ga mai na itutu vaka supervisor na mataka nikua. Tou toro tale mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula. Mai, tou sa rogoci kemuni. Io, kerea tu ga na veimasulaki ena vuku ni vuvale. Bula ni ganequ, tevu koya tiko na mate ni kidney. Vata kei na luvequ tagane se qai biubiu sobu ga me gole i Lautoka, dua na interview me gole yani kina. Kerea tiko nomudou veimasulaki me rawa ni veivuke na Kalou ena nona vuku ni interview na Spice Fiji mai Lautoka. Kei na luvequ yalewa, e sa tiko vuli tiko SP, au gadreva tiko ga na veimasulaki me baleta na nona vuli ena yabaki oqo. Kena levu saka. Praise the Lord. Ni talatala qase. Jiova na neimami Kalou, keitou dulaka cake na gagadre vei kemuni ena siga levu nikua. Turaga, baleta ko i kemuni Turaga, e sega vakadua ni lekaleka na ligamuni. Turaga, ko ni na toso ena vei situation kece e qiri tiko mai kina o Nau ena siga levu nikua. Na leqa ni kidney Turaga, vaka tale ga kina na interview mai Lautoka, vaka tale kina na nona gone yalewa Turaga, na vuli ka ena koronivuli Turaga, vuli torocake. Sa masulaka na nodratou bula Turaga vakavuvale na siga levu nikua. Turaga, ni release-taka na bula Turaga. Jiova Rafa, keimami gadreva na nomuni cakacaka mana na siga levu nikua. Nomuni vosa e kaya vei keimami, e dua na yaca ka soli mai lomalagi e rawa kina na bula. Na yaca oqo e tekiduru kina na duru kece ga, e vakatusa na yame kece ga, ni ko ni sa Kalou levu duadua ga ko Jisu Karisito. Turaga, keitou vakatusa na yacamuni ki na idavodavo ni tauvimate ni kidney qo. Turaga, ni kemuni na repair-taka vakavouya tale na kaukauwa mana ni yacamuni. Turaga, na interview qo, nona bula, nona cauravou Turaga, me na vakila ni favour-taki koya ko lomalagi, ni liu vei koya, ni dabe vata kei koya, ni tara na nona mona koya na caka interview, na idabedabe na noqu Kalou, na ka kece Turaga me baleta na interview qo, keitou sa ciqoma ena vakabauta na siga levu nikua. Favour-taki Turaga na bula Turaga ni gone vuli ena University ni Ceva, ni qai veivuke Turaga ena siga levu nikua. Nona bula Turaga, vei koya e text tiko mai Turaga, na bula ni mateni kei na vakailala. vala. Turaga, keitou tusaqata na yalo taucoko oqo, vakarusai na kaukauwa ni yacamuni ena siga levu nikua. Turaga, ni vakadeitaka na nona bula. Ke dua na ka me mateni kina, me mateni, Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu ena siga levu nikua. Vakayagataka nona bula nomuni cauravou oqo. O ni na vakayagataki koya me dua, Turaga, me tukuni yalo, me tukuni kataki kemuni. O ni na vakayagataki koya me sua ibula ni nomuni cakacaka. Father, we also pray and commit the life of the one, Father, who is requesting for the supervisory position, Father. We pray and receive it in the mighty and the matchless name of Jesus. Lord, you will move right now into his situation. Father, you will favor him and lead him, Father God, this wonderful morning. Oqo, Turaga, na neitou masu ena siga levu nikua. Keitou ciqoma na vakabauta, na veiqaqi ni masu kece lutu ena siga levu nikua. Vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kerea tiko beka ga na veimasulaki na bula nei Sakaraia Volavola, sa curu tiko ena tumi e Tamavua ena vuku ni kana tavako vakasivia. Praise the Lord, e? Tou taura toka na bula nei Sakaraia, dua tale ga na talevoni sa tiko vei kedatou na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Mai. Io. Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka. Meni. Dua ga na kerekere lako tiko yani qo. Mai. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Dua ga na kerekere lako tiko yani qo. Kena masulaki na neitou matavuvale. Masulaki mada neitou matavuvale. Meni. Masulaki mada neitou vata kei rau noqu cauravou, e. Mai. Vata kei rau noqu cauravou. Dua e sasaga tiko, dua e sasaga tiko na, dua e sasagataka tiko na nona ka ni qito. Praise the Lord. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Sa kena levu ga ya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Neitou tale qase. Hallelujah. Turaga, na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara. Jisu. Rau na gagadre, Tamaqu, rau text tiko mai na noqu Kalou kei na dua na qiri, Tamaqu, sa masulaka vei kemuni. Jisu. Bula nei Samuela Volavola, Tamaqu, na vanua e davo toka mai kina na tumi. Hospital, Tamaqu, na levu ni nona kana tavako, Tamaqu. Hallelujah. Sa vakavuna, Tamaqu, na leqa ni nona icegu. O, na leqa ni nona yatevuso, na noqu Kalou, sa masulaka na nona bula vei kemuni. Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, sa rau vakatusa na yalo ni veivutuni. Jisu. Na nona bula, Tamaqu, mata ni yalona, na mataka nikua, Turaga. O, Tamaqu, me veivutuni ka lesu vei kemuni. Jisu. Yes, Lord. Vei kemuni, Jisu, mo ni nona Turaga, ni nona iVakabula. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni na biuta vakadua na kana tavako na noqu Kalou. Jisu. O, vinaka vakalevu, tusaqata, cudruva. Hallelujah. Vakatawayagataki, vakavelavelataki mai vakadua vei koya. Na kana tavako na noqu Kalou, baleta ni na vakarusa na nomuni vale. Hallelujah. Kemuni na vakarusai koya na noqu Kalou. Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Na bula taucoko, na sereki na noqu Kalou. O, na nomuni dra savasava, kemuni na vakayaco ka kina. Bula ni koya na Turaga na noqu Kalou, nona bula, na matavuvale. Nodra bula na cauravou, Tamaqu, sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni na vakayaco ka, Tamaqu, vinaka vakalevu. Nomuni na veiliutaki, Kalou levu na Yalo Tabu ki nodratou bula. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, vinaka vakalevu. Ni toso na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Rokovi, dokai, vosa vinakataki ga kina na yacamuni. Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula dina duadua ga. Amen, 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 amen. Tou taura tale mada ga e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Keitou sa vakarorogo tiko yani. Praise the Lord. Ia, meu sa bula re, meu sa bula re. Emeni. Qo i Nawailevu i Bua, e? Ni bula vinaka mai Bua. Ia. Kerekere tiko ga me bau masulaki noqu matavuvale, o iratou na gone. Dua vei iratou e vuli tiko e FNU i Nasinu. Kerei tiko ga na veimasulaki me bau nanumi tiko nona vuli. Emeni. Io. Kena ikarua ga o ratou na cauravou. Mai, kei ratou na, kei ratou na, kena vo, ratou na cauravou, e dua e fomu tolu tiko, kei na ratou dau sega ni vakaukauwa na vuli lesoni, e dua beka na ivesu e laurai tiko. Vei iratou na cauravou kei na nanumi tiko ga na vosa muri mai na dela ni vanua, mai na mataqali se na yavusa. Vei ira ra dau vosa muritaka tu na noqu matavuvale. Au kerea tiko ga na nomudou veiciqomi, e? Jisu. Haleluya. Koya beka ya? Koya sara beka ya. Praise the Lord. Turaga na italatala. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase. Haleluya. Neimami Kalou, sa vakavinavinaka vei kemuni Tamai. Vinaka vakalevu. Nikua vinaka sa Turaga na bula mai Bua, ratou qiri Tamai Turaga na veika ratou lako curuma vakatamani, na veika Turaga ratou sotava vakameimami Tamai na vuli, ena bula ni vuli ka Turaga dua e sa tiko na FNU Nasinu, vei ratou Turaga na tiko ga ena koro ratou vuli sa mai na koro Tamaqu. Au sa masu ena siga nikua vakatusa Turaga na bula vuavuai, na bula Turaga ni rerevaki kemuni, na bula Turaga ni dokai kemuni Tamaqu kei na laveta cake tiko Turaga na yacamuni ena veigauna kece ga. Au sa Tamaqu na vuku, lako tu nomuni vosa kaya, ka dou sa sega vua na vuku me kerea, kemuni sa sega ni dau veivakadeideini, ko ni na solia ga Turaga vei koya ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu Turaga ena siga vinaka nikua, ni na solia na vuku Tamaqu, solia na yalomatua vei iratou Turaga, me na talaveta cake Turaga na bula ivuvale, na veika vakavuli vei iratou dau vucevucesa na vuli lesoni Turaga. Au sa tagutuva na yalo ni vucesa, tagutuva na yalo ni moce, na kaukaua na yaca i Jisu. Vei iratou na gone ya Turaga ena siga vinaka edaidai, na veika e vakatusa Turaga, tuba eso na vosa muri, eso na dusi mai na koro Turaga ena siga vinaka nikua. Nomuni vosa kaya, noqu rarama ka noqu vakabula ko Jiova. O cei meu rerevaka? Kaukauwa noqu bula ko Jiova. Meu taqa na vuce, ke ra sa tu e vale na tamata ca, me ra kania na loloma, era tara me kece ka male. Na vosa Tamaqu ena siga nikua, keimami na duri kaukauwa, duri qaqa, ni sa tu vata kei keimami na neimami Kalou. Ena siga nikua na sega ni kaukauwa na keimami meca. O ni na qaqa ga na neimami Kalou ena neimami bula. Ni vakabauti kemuni ena siga vinaka, sa rokovi na yacamuni Turaga. Masu ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula. Amen. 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 Dua na kerekere beka ga tiko qo talatala qase. Masulaki na noqu kisi ni vakacalaka e sega ni namaki mai Nadi. Vei Aisea kei Salini na mataka nikua. Praise the Lord, e? Vakacalaka beka ya mai Nadi. Kena ikarua ga, kerea me masulaki noqu cakacaka, meu kacivi lesu tale. Amen. Tou taura mada ga qo dua na qiri, ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Mai, ni vosa mai kemuni, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni vosa mai kemuni. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Koya beka ga e dua na kerekere na mataka nikua, kena ikarua tiko beka ga, kerea ga meu masulaki na noqu cakacaka meu kacivi lesu tale. Kena ikarua ga ni nodatou text message na mataka nikua. Praise the Lord, e? Hallelujah. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka Turaga na text ena siga levu nikua. Io, Turaga. Tou sa masu ena vakabauta ena siga levu ni siga edaidai. In Jesus' name. Ena kisi ka sega ni namaki na noqu Kalou, e Aisea kei Salini. Ena siga levu nikua, dua beka na ka e yaco, dua beka na vakacalaka. Sa masu na noqu Kalou, kemuni ko ni tiko ena vanua ya, ko ni raica, ko ni kila na ka kece ga, na dina kei na matailalai ni veika Turaga e vakayacori. Keimami sa masu ka kerea Turaga na nomuni veivuke na siga levu ni siga nikua, ni vakayaco ka na noqu Kalou, ni takoso, ni veivuke na noqu Kalou ki na situation eratou sotava ena siga levu ni siga edaidai. Nomuni vosa e kaya ni sega ni lekaleka na ligamuni. Turaga, me dodo, me ratou raica, me ratou sarava ni cakacaka yaco ka cakacaka mana ko Jiova ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, au sa masulaka tale na noqu Kalou, nona bula nomuni tamata. Vinakati Turaga me suka lesu tale ki na cakacaka. Au sa masu Turaga ka kerea na nomuni veivuke. O i kemuni ko ni kaya na Joni 19, o i kemuni na katuba. O koya e curu yani ena vukumuni na dau curu mai ka curu yani ena kune kakana tu ga. Vinaka vakalevu nomuni na veivakarautaki. Ciqoma ena vakabauta na noqu Kalou. Keitou sa masu ena vakabauta na siga levu ni siga edaidai, ni kemuni na restore-taka na nona cakacaka ena siga levu ni siga edaidai. Ni yalololoma Turaga, ni toso, ni veivuke, veivakarautaki ni cakacaka mana. Keitou ciqoma Turaga na isau ni masu oqo, vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu ga na iVakabula. Emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua na kerekere ni masulaki mada ga mai na bula na ganequ. Dau levu na gauna ko dau vakararawataka na marama na tinaqu. Ikarua ga ni noqu kerekere na luvequ tagane, e vuce tu na sagana. A vuce wale sara ga mai qo, sa qai vakamatana mai, e se bera tiko ga ni kacabote. Kerea ga kina nomudou veimasulaki. Praise the Lord. Amen. Ni talatala qase. Hallelujah. Na noqu Kalou, sa masulaka na bula ni gagadre ya, Tamaqu. Na bula ni ganedratou ya na noqu Kalou, na bula ni luvena, Tamaqu. Vuce tiko na sagana, Tamaqu, sa laveta cake, cabora na nodrau bula vei kemuni, Tamaqu. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Au tu saqata, au cudruva. O, na yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca, Tamaqu. Na yalo ni veivakacudrui, Tamaqu. O, na yalo ni levaleva, na yalo ni veivakalialiai na noqu Kalou, me rusa. Biuta na bula na cauravou ya na noqu Kalou. O, au sa masulaka na bula ni cauravou ya, gone lailai na noqu Kalou. O, na sagana, Tamaqu, sa masulaka vei kemuni. Tu saqata, au cudruva na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni vu ni ca. O iko na yalo ni tauvimate, biuta na yago oqori, na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Sa rau vakatusa na bula, Tamaqu, na bula e taucoko mai vei kemuni. Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula e dina e duadua ga. Amen, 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 amen. Dua beka na dua tale na text e tiko oqo, kerea tiko mai o koya meu masulaki. Sivia na noqu daumateni. Sa ratou biuta na noqu vuvale, o ratou na ka sa lako sara ki Niusiladi, au vakila na bula galili. E dua na text e tiko vata kei kedatou na mataka nikua. Kena ikarua ga, neirau bula vakaveiwatini, vaqaqara cakacaka kei na vaqara vale. Rua na tiko na text, talatala qase na mataka nikua. Turaga, na siga vinaka nikua au sa masu, vakabauti kemuni Turaga, na nona bula nomuni tamata. Turaga Jisu, sa levu na nona daumateni, sa biuti koya ratou na nona vuvale, sa lesu tu mai Niusiladi. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na yalo ena solia vei koya Tamaqu na yalo vou. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na bula ni veivutu ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na veigaunisala eso mo ni dau vosa kina vei keimami. So na veika dredre keimami lako curuma Turaga. Me rawa ni veisautaki keimami Turaga kei na draki ni bula. Dua na draki ni bula keimami a cici tu mai kina. Io Turaga ni yaco na veika eso Turaga veisautaki keimami. Solia vei keimami Turaga na veika vou Turaga ni siga vinaka nikua. Na nomuni lagilagi ga Turaga me na laurai kina na nomuni kaukauwa kei na nomuni cecere na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na nona bula ni siga nikua vakatusa Turaga. Sivia na nona daumateni, sivia na nomuni vosa kaya. A daumateni na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu sara Tamaqu na vukea na nona bula. Me kila Turaga na nona bula Turaga. Na gone cidroi ni sa kila yalona tale, sa kaya, au na ia ka lako vei Tamaqu ena siga vinaka nikua, na kaya vua Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga nikua, sa cabora na bula vei kemuni Turaga. Ni ciqoma Turaga na vakatusa na siga vinaka edaidai. Au sa masulaka na nodrau bula veiwatini Turaga, na vaqara cakacaka kei na vaqara vale Tamaqu, na vakataotioti na gauna vinaka oqo. Turaga ni vukea na nodrau bula Tamaqu, ni vosa ki na mata ni yalodrau. Na bula e tu vei kemuni Turaga na siga nikua. Turaga na veika kece ga o ni rawata. O kemuni Turaga na bula ni lomalagi kei na vuravura. Sega dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Na cakacaka e tu vei kemuni Turaga. Na vale e tu vei kemuni Tamaqu na siga nikua. Vinaka vakalevu sara qai vukea na nodrau me lako kila wale ga Turaga. Na bula, na dina, veika kece ga oqo e tu duadua ga vei kemuni. Ena siga sa vakarautaka na yacamuni Turaga. Vinaka vakalevu sara ni masu keimami ciqoma ena siga nikua. Vakarautaka na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Hallelujah. Dua tale na qiri, tou sa na toro tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Isa, ni sa bula vinaka talatala qase. Ni bula vinaka. Noqu kerekere, kerea ga ni masulaki na luvequ lailai e tagitagi tiko. E sega ni macala e cava mana tiko ya, keirau lesu mai valenibula nikua sa mai tagitagi tiko. Kena karua ga kerekere qai masulaki tale ga na noqu bula, so na vanua e apply tiko kina, kerea ni me veivakarautaki mada na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Talatala qase. Jiova, keimami sa masulaka na nodrau bula na veitinani ena siga levu ni siga nikua. Turaga, na yalo ni veivakatotogani, na yalo ni mosi, Turaga, e curuma na luvena ena siga levu ni siga nikua. Sa masu, Turaga, ka sereka vei koya na vakacegu ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, keimami kaciva, Turaga, na nomuni bukawaqa, na nomuni Yalo Tabu, Turaga, me takoso ki na vanua sara ga rau tiko kina ena siga levu ni siga edaidai, Turaga. Na liga dau veiroqoti, na liga dau veivakamenemenei, na liga dau veikeveti, Turaga. Me vakila na luvena na siga levu ni siga nikua, ni takoso ko lomalagi, ni takoso na kaukauwa ni Yalomuni. Ena qaqa ni masu e cabo yani na siga levu ni siga edaidai, e rau dabe, Turaga, na vakabauta, me rau ciqoma, Turaga, na isau ni masu ena siga levu nikua. Na vaqaqara cakacaka, na sasaga, na noqu Kalou, ni dolava na katuba, ni veivakarautaki na siga levu ni siga edaidai. Ni cakacaka yaco, ni cakacaka mana, me rau ciqoma, Turaga, na isau ni masu oqo, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Vakavinavinakataka tiko na mataka nikua ni datou mai wilika tiko na text ya. Hallelujah. Hallelujah. Veivakataudeitaki, e levu na ka edatou lako curuma, e levu dina na leqa e tu. Ka da vakavinavinakataka, dau vakaraitaka, vakawasoma vei keda na dau qiri tiko mai. Na mataka nikua ni vakarau mai cava tale tiko na program na mataka nikua. Na neitou itavi ga na veimasulaki. Praise the Lord, e? Amen. Na Kalou ena cakava na nona cakacaka, na ka e dodonu me cakava o koya, baleta ni da vakabauti koya. E na vanua e basika tiko na veimasulaki, na veivakabulai, veigauna eso sa vakayacori oti kina, ka da mai tiko kina mataka nikua. Ia, me vaka ni mai tarai keda tale tiko na gauna oqo, da vakavinavinakataka na Turaga ni rawa ni mai vakayacori rawa na veimasulaki na mataka nikua. Levu vei keda sa qiri tiko mai, e levu tale ga vei keda e sega ni basika rawa mai na nomuni qiri, baleta ni dua tiko ga na gauna lekaleka. Veisureti tiko ga, vakaveialovinakataki tiko, qiri tiko ga mai. Tovolea tiko mai na gauna tarava ena porokaramu tale na siga ni mataka. Tou vakavinavinaka kina na mataka nikua. Time has caught up with us again, once again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured those will be prayed over. And with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. For our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with all your heart, coming away from your past. We must once again thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Stevenson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hardworking team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, same time, same place tomorrow from 11 a.m. to 12 midday, from your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all the best, all the best and a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.